Assalamualaikum. Dengan siapa Kak? Kak Vira. Mau izin liputan ya? Ini jual madu jenis apa aja Kak? Ini ada madu batuk, dan ini ada batu sauda plus dari oil. Ini madu batuk juga, propolis sama madu lambung. Madu lambung. Iya. Iya. Kak bisa diceritakan apa madu MT ini seperti apa manfaatnya Kak? Oh iya, kalau untuk madu MT ini yang pastinya buat anak-anak bisa, tapi di atas 2 tahun itu buat batuk, buat flu, buat demam. Ya cocok buat kalau misalkan sekarang musimnya lagi musim pancaroba, bisa minum madu ini. Iya. Ya. Iya. Untuk balita bisa ya berarti ya? Iya, tapi di atas 2 tahun. Ya. Di atas 2 Di atas tahun. 2 tahun baru Iya. boleh minum madu ini. Oh gitu Iya. ya. Iya. Ini di mana alamat tokonya Kak? Alamat tokonya bisa dicari di Google Map ada. Nanti patokannya itu di seberang Toyota Auto 2000 samping Lotte Mart. Iya. Nanti tokonya juga deket sama Circle K. Oh, Iya. iya. Baik, Jadi jalan. baik. Nanti mau izin alamat apa? Mapnya, Google Mapnya. Google Map-nya. Saya cantumkan ya. Oh iya. Di- Madu Pramuka Bogor. Madu Pramuka Bogor. Iya. Oh, siap. Nanti saya cantumkan di deskripsi ya. Iya. Mau izin. Sama Iya. nomor teleponnya ya Kak. Oh iya ya. Ya, makasih Kak. Iya, sama